Yn ddiweddar, soniodd ffrind wrtha i am seminar yr aeth i iddo. Eglurodd tiwtor y seminar bod na 2 ddull gwahanol o gyfarch pobl wrth siarad, y dull cu a'r dull cath. Aeth ymlaen i egluro nad yw un yn gywir a'r llall yn anghywir, ond mae'r ffordd yr ydym ni'n ei defnyddio nhw gyda'i gilydd sy'n gwneud gwahaniaeth. Eglurodd fod y dull cu yn disgrifio rhywun sy'n ymddangos fel ei fod ar y droed flaen. Meddyliwch am gi labrador ifanc sy'n llamu tuag atoch chi ac yn dweud yn gyffrous, "Tirdi chwarae da fi, sylwa arna i, ro sylw i fi." Ar y llaw arall, pan fydd pobl yn defnyddio'r dull cath, meddyliwch am rhywun sy'n eithaf ffurfiol, fel pe bai'n dweud, "Yn fy amser fy hun, os ydw i'n dymuno hynny, pam fyddai'n barod, mae'n bosibl y byddai'n eich gwahodd chi i ymuno â fi." Yn anffodus, mae viceriaid yn aml yn cael ei stereoteipio fel pobl sy'n defnyddio'r dull cath ac sy'n ychydig yn ffurfiol a phell. Ac eto, pan fyddwn ni'n cyfarch pobl gyda gwen a cynhesrwydd, rydyn ni'n cyflwyno'r posibilrwydd o greu perthynas gadarnhaol. Roedd gwaith ymchwil diweddar a wneud gan dîm Digwyddiadau Bywyd Eglwys Loegr yn cyfeirio'n benodol at bwysigrwydd cwrdd â phobl yn ystod digwyddiadau mawr bywyd a'i cyfarch gyda'i chynhesrwydd a gwen. Pan fydd pobl yn cysylltu â'r eglwys am un o'r ddigwyddiadau mawr bywyd, mae ganddyn nhw deimladau mawr, syniadau mawr a chwestiynau mawr. Felly, mae'n bwysig iawn ein bod ni'n cydnabod rheini a mynd i'r afal â nhw mewn ffordd briodol. Ond, yn yr un modd, mae angen i ni gael gwybodaeth bwysig oddi wrth pobl hefyd. Mae'r ffordd yr ydym yn gwneud hynny yn allweddol. Felly, mae angen sicrhau cydbwysedd. Meddyliwch amdano fel bod ar echel. Ar y naill llaw, ceir cynhesrwydd emosiynol, ac ar y llaw arall, ceir proses a gwybodaeth. Os byddwn ni ond yn cynnig cynhesrwydd emosiynol i bobl, mae'n ddigon bosib y byddwn nhw'n cael amser braf, ond efallai na fydd eu profiad o'r gwasanaeth yr un mor gadarnhaol. Yn yr un modd, os bydd pobl yn cwrdd â rhywun sydd ond â diddordeb mewn prosesau a gwybodaeth, yna mae'r posibilrwydd o sefydlu perthynas ystyrlon yn lleihau. O'r foment y bydd rhywun yn edrych ar wefan, neu'n edrych ar hysbysfwrdd eglwys, neu'n rhoi caniad i holi am gynnal priodas, bedydd neu angledd, mae'r posibilrwydd o sefydlu perthynas wedi dechrau. Mae'r foment honno gennym ni yw cyfarch gyda geiriau fel "Mae'n ddrwg gen i glywed eich newyddion", neu llongyfarchiadau chi ar eich dyweddiad, neu llongyfarchiadau chi ar enedigaeth eich plentyn. Os byddwn yn ei cyfarch gyda cynhesrwydd a brwdfrydedd, mae'n dangos bod gennym ddiddordeb ynddyn nhw a bod gennym ddiddordeb mewn gweld sut y bydd y berthynas yn datblygu. Cofiwch, yn aml, pan fydd cyplau neu deuluoedd yn cysylltu â ni, gallant deimlo'n bryderus neu'n ansicr iawn. Mae'r gwaith ymchwil yn dangos bod pobl yn pryderu ein bod ni'n mynd i'w barnu nhw, neu y byddwn ni'n methu ystyried ei gobeithio a'i hofnau. Mae'r digwyddiadau bywyd hyn yn ddigwyddiadau allweddol o ran bywydau pobl, ac mae pobl yn poeni am ei bod yn ymwybodol bod gan yr weinidogion a'r eglwys yn fwy cyffredinol y potensial i sicrhau llwyddiant neu fethiant ei diwrnod mawr.
Felly, mae'n bwysig iawn ein bod yn dechrau meithrin perthynas gynnes a chroesawgar, a bod hynny'n parhau i'r dyfodol. Wrth gwrs, nid dim ond y ficer sy'n gyfrifol am hynny. Mae'n gyfrifoldeb sydd gan holl bobl Dduw. Y gweinyddwyr, yr ystlyswyr, y person sy'n cwrdd â nhw wrth drws yr eglwys. Mae gennym oll gyfrifoldeb a chyfle i groesawu'r pobl gyda chroeso cynnes. Oherwydd perthynas sydd wrth raidd ein ffydd Gristnogol, ein perthynas â Duw, a gyda rheini yr ydym yn cael ein galw i gwasanaethu yn ei enw.